Lëtzebuerg ass e ganz speziellt Pflaster an ass och speziell doduerch, well mir lokal als Lëtzebuerger ganz vill gesinn, datt probéiert gëtt vill ze man. Mee ech fannen oft, datt dat esou extrem iwwerflächlech getackelt gëtt. Et ass vill, vill besser ginn an de leschte Jore wéi et fréier war. Virun allem de Staat huet och duerch europäesch Initiativen an esou kann immens gutt Efforte mëttlerweil maachen. Mee et ass trotzdem nach, wat einfach zu Lëtzebuerg ganz vill feelt, ass den Entrepreneur Spirit. Et ass generell an Europa net wéi an Amerika, an Europa ass et net esou cool, iergendwéi eppes ze maachen. Okay. Wann een ambitionéiert ass, ass dat oft nach eppes, wou belächelt e bësse gëtt. Ja. Fënns de? Ech fannen ähm, okay. och dat ass awer besser ginn. Ja, ech äh, mengen och, datt et lues a lues besser gëtt. Lëtzebuerg ass e ganz speziellt Pflaster mhm. an äh,